Assalamu alaikum, baadiŋolu, ali kontoŋ, ali be daa wo daa duniyaa kono, ali niŋ ali baadiŋ lom Falli Fadera. Montoroo miniti 15 koomanto, President Jammeh, ex-President Jammeh, a ye kankulaaroo ke koomanto ka Gambia diŋolu niŋ duniyaa muumee la bee kalamutandi ko de, a sonta le puru ka president siriŋo sika ka a dii President-elect Adama Barrow la. President Jammeh ye kumakaŋolu meŋ saata GRTS radio niŋ television bumbaa to, Lafaka Sey, wolu le kaŋ doroŋ Mandinka kaŋo to Kadabake. Bankoo ɲaatonko President Jammeh, ex-President Jammeh, a ye kumakaŋolu foloo niŋ meŋ na, wo le mu ka Ala jayi ka a tentu, a ye Gambia diŋolu laa wo kaŋ. A ye a yitandi jee ko a buuɲaa niŋ a horomoo warata ate kaŋ puru ka ke bankoo la president ti ɲiŋ sanji 22 tambilaŋ kono. A ye a yitandi jee ko marali waatoo bee kono, a ko a la katakuwo bee ka ke meŋ ti, wo le mu ka kayiroo niŋ tenkoo sabatindi Gambia bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka bankoo la foroyaa londi, ka bankoo la buuɲaa niŋ horomoo fanaŋ londi duniyaa ɲaatiliŋo la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee fanaŋ ko de, ate duŋ fanaŋ duŋ ye a katadanaŋo bee ke ka a je ko de, Gambia diŋolu la kuwo aniŋ bankoo la kuwo si tara bankoo diŋolu bulu. A ye a yitandi jee ko taamandoo aniŋ i la kuwo be laa la ɲaa wo ɲaa ɲaama, wo si tara laariŋ Gambia diŋolu bulu. A ye a yitandi jee ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a niyo faŋo laa wo la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee ko de, a ko ate niŋ a kuukeɲoolu la katoo, wo le ye a tinna fo bii tiloo la, bankoo ye buuɲaa niŋ horomoo soto banku koteŋolu ɲaala, duniyaa muumee la bee kono, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko a la banku diŋ kendeyaa kaŋ, aniŋ a la musilimayaa kaŋ, a ko ate duŋ jikita ko de, moo maŋ ɲaŋ na faa la ɲiŋ politikoo kuwo la meŋ ye a loŋ ko Gambia be nuŋ wo le kono, politikoo fitinoo ɲiŋ. A ye a yitandi jee ko kabiriŋ tumoo meŋ na ɲiŋ politikoo fitinoo dadita, wo niŋ bii tiloo teema, ŋa a laahidi, ŋa Ala laahidi, a ko de, hani ɲiŋ kuwo duŋ de m be a kacaa la le ŋa a baŋ kayiroo kono aniŋ tenkuŋo. A ye a yitandi jee ko a duŋ keta n ye kontaanoo niŋ sewo ti ka a loŋ ko de, kuwo ɲiŋ duŋ a felentiŋ a kacaata fo a bi naa baŋ na, anduŋ moo maŋ faa sako ka barama, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate duŋ fanaŋ ye a yitandi jee ko de, a ko ate laata meŋ na, aniŋ a jikita meŋ na, wo le mu kacaa ti. Aniŋ fanaŋ Afrika diŋolu ye ɲoo la kuwo kacaa ye a baŋ. A ye a yitandi jee ko de, wo le ye a tinna faŋ fo, ate duŋ ye a je ko de, a be kummaa la le bankoo la nafaa kamma aniŋ bankoo diŋolu la nafaa kamma puru a ye president siriŋo sika ka a dii President-elect Adama Barrow la. Ate ɲiŋ President Jammeh duŋ ye a yitandi jee ko de, niŋ i ye a je a ye ɲiŋ ke, a ko daliiloo meŋ ye a bula a la, wo le mu Gambia niŋ Gambia diŋolu la nafaa ti. A ye a yitandi jee ko feŋ wo feŋ maŋ a bula a la wo koolaa. A ye a yitandi jee ko de, ate duŋ lafita le puru bankoo la kayiroo niŋ tenkuŋo se tenteŋ. A ye a yitandi jee fanaŋ ko moolu ɲanta le ye bankoo la kayiroo niŋ tenkuŋo taa ye a kanta kendeke. A ko kaatuŋ wo koolaa feŋ te ke noo la Gambia bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ President Jammeh fanaŋ tententa ka diyaamu a kanuntewolu ye, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu ye a faasaa a la ɲiŋ marali waatoo kono Gambia bankoo kaŋ. A ko a be i bee jayi la, a be i tentu la, a ko a be duwaa la fanaŋ, anduŋ a be sasiroo ke la a la ɲiŋ kanuntewolu la puru i se ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be kayiroo sabatindi la, Gambia diŋolu fanaŋ se kambe, ye kankiliyaa, ye ɲoo faasaa, ye bankoo dookuu, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko moolu se ɲina i la fatanfansoolu bee la, ye bankoo la nafaa miira, ye ɲoo maakoyi, ye ɲoo deemaa, ka a je ko de bankoo se yiriwaa. A ye a yitandi jee fanaŋ ko de, a ko ate duŋ na kuwo be laa la ɲaameŋ na, a la kontiboo, a ko a be Ala Mansa, Baa Mansa Kallankeo dammaa le bulu. A ye a yitandi jee ko Ala le ate kontiboo, a ye wo le tambindi duniyaa kontiboo ti, aniŋ kontiboo wo kontiboo, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee ko a buuɲaa niŋ a horomoo warata a kaŋ ka ke Gambia la ɲaatonkoo ti ɲiŋ sanji jamaa tambilannu kono. A ye tankoo bundaa moolu jayi, a ye i tentu, a ye mansakundaa dookuulaalu bee jayi, a ye i tentu, dipitee buŋo, aniŋ Gambia diŋolu puru ye jikoo niŋ lannoo meŋ soto a to ɲiŋ sanji jamaannu kono, a la maraloo kono Gambia bankoo kaŋ. A ko a be duwaa la fo Ala se Gambia kanta, aniŋ fanaŋ fo Ala se Gambia tanka. A la kacaa diyaamoo kumfaani meŋ na, wo le mu ka a baamaa, aniŋ a la musoo, aniŋ a diŋolu bee jayi, a ye i tentu, a ko a be buuɲaa niŋ horomoo, a be a la kontaanoo sewoo fanaŋ murundi la mennu kaŋ, wolu le mu Gambia diŋolu ti mennu ye a loŋ ko i ye lannoo niŋ jikoo soto a to.